birthday doy. Sayang ko di ko birthday ba. Ito more than wishing you a happy birthday, I want to wish that all your dreams will come true. Sa English to ito padayon sa mong pangandoy, and once again happy birthday, enjoy your day. Hi Doy, happy birthday, and God bless you. Padayon sa imong pagkabutan, char sana all, and God bless you always in your family, and have a blessed birthday. Happy birthday, Budoy. Hi part. Happy birthday. Tara, isa may handa na to ron. Bitaw. Ano sa tanan part. Pasalamat ta sa Ginoo nga niabot pa ta din ning atong birthday. Busa magpabiling ligo na. Ayaw na pag dinugoy. Padadyo nang pag-eskwela nimo kay mura na makatabang. Basta narami nimo kalingaw ug ginsay kinahanglan nimo narapog ko kaya nang tabangan. Basta ay lang pag binugoy continue nang pagmadyo nimo sa pag-eskwela ug pagdeo sa Ginoo. Diya kay puhon manghimot ang malampuson puhon tinabangay lang ta daw maro to part happy birthday kay mag-rides pa ta puhon. Maro to. Doy, happy birthday. Wish you all the best. Oh, ganang. Punta, malipayon ka sa imong birthday ron. Kung salamat sa friendship niya mong gihatag ang tod ka ron, tugod ka una. O, inta, masinarang na ka, kaya buwang na ka, gores na. O, ganang. Salamat kay dali na ka na madruwan sa una. Pag-wish may yuga na. Kasi ka na wala dadyon kong atong partner kinahubog ka wala to o inta ma-enjoy ka sa imong birthday. Thank you. Happiest birthday ni mo buddy Doy. Tatakan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo. Ja stay buotan lang buddy. Ja tagay na ta. Happy birthday Doy. Takits na po. God bless. Happy birthday Kusam. Happy birthday Kuya Budoy. Ang wish ko sa'yo have a long life, and sana lahat ng wish mo sa buhay ay matupad. Mag-grant ni Lord yun, at lalo-lalo na mag-iingat kayo dyan sa probinsya yung may COVID. Alagaan niyo sila lola at lolo. Ingat! Happy birthday po Kuya Budoy. More birthday to come. At kay Ate Mildred, congratulations po. Maraming salamat Ate Mildred sa lahat binigay niyo sa amin. God bless you po. Ingat po kayo dyan. Happy birthday boy. Ayun, bakit ako mata? Ikaw, enjoy your day, God bless. Untawad mo na naman yung beach shoot. Okay lang naman inom, kaya normal naman na. Pero kanang panigarilyo. Okay, makatiguwang. Long live. Happy birthday. Happy birthday Doy. Unta tagaan pagkag tas nga kinabuhi o kabaskog sa lawas. Unta di na ka magpabudag ni makunting og lamping kanunay. Moro to kay gabi na. Birthday Doy. Wish din ako nga pinutan ka ayo po sa imong mama, mula papa. Tao. Sa dugay ni tara na, tagi na. Happy birthday Kuya Budoy. Wish ko po sa inyo, ingat kayo palagi, and alagaan niyo pa po yung yung katawan niyo. Healthy po kayo palagi. And wish you all the best po. More blessings to come. Happy birthday! Happy birthday doy. Ang wish di ay kuan amping kanunay niya stay himsog. Bitaw maro to kay bambam na. Happy birthday Doy. More days to come. God bless. Hi Doy, happy birthday. Unta kaila pa ka na. Then unta magbiduot na ka. Di na ka magpabudyag, di na ka masige uminom. Maorat to, stay healthy.
God bless you. Hi Doy, happy birthday. Matured ka na, kay tiguwang na. Bitaw oy. Joke ra. Basta happy birthday, amping mo perme, adyo pasaway diha ha. O, diha pa'y usa mo greet nimo. Happy birthday, magpakabait ka. Okay, bye-bye. Happy birthday. Happy birthday, Doy. Sana magmalipayan kasi mong birthday karon. O tagaan kag kabasko. O kiskay sa lawas. Tagaan kapag saghang birthday, mabot. Ora, regards na lang diha tanan. Mga papa, mga igsoon. Salamat sa subon ko happy birthday. God bless. Kita ratapohon. Nak, happy birthday. 21 years old na ka, anak ang anak na anak ka. Di nakapasaway nila mama papa. Di naka bata, andyan lang tang pabunsag nila. I wish na daghan pa katuigan nga mo abot nimo na. Jagwa ako ninyo. Mahal gyapon mo na. Jagladyo ko ha mong gisurpresa para malipayon mo. Hindi ko gusto ba. Magtampo mo na. Libuhat mo na tanan para ninyo. Natunda nga. Hindi nakapabujag nila mama. Bon ko, happy birthday na. I love you. Happy birthday Kuya Budoy. Sana masaya ka sa birthday mo and more birthday to comes. Ingat kayo dyan palagi. Happy birthday, Kuya Budoy. Sana umaba pa yan. Sana kumain ka pa ng pansit para humaba buhay mo. Happy birthday ulit. Yun lang. Salamat.